Welcome back to Tugga TV, and this is a brand new movie called Obsession Gone Wrong. I want unu watch this movie to the very end. Make sure seh unu like, share, and subscribe. And another thing, mi ask unu from when, guys, mi a beg unu, if unu can please support mi fi go on the Panama trip. Yuh understand? Mi put the number pon the screen, but mi nuh see nobody hit mi up yet. But this is a new number. Mi a wonder if a true mi never have the number inna mi phone. But mi did create one WhatsApp fi it. But this number, unu can contact mi pon WhatsApp only. Yuh understand? WhatsApp only unu contact mi. So if unu waan donate anything to mi fi go on the Panama trip, mi a beg unu, just contact mi. Anything unu have, it good. Yuh understand? Cause dem seh any likkle mek a muckle, every likkle mek a muckle, dem seh, yeah. So contact the number pon the screen, and mi can give unu further information pon wah fi go on. Big up unu self. Watch a movie at the end. As mi seh before, like, share, and subscribe, and contact mi. Mi nuh like yuh, so, man. Mi nuh like every minute, everywhere mi a go, yuh waan come. Because mi love yuh. When the week start, mi a watch yuh. So yuh know mi a go a bathroom and mi seh mi a go hold a I love, mi love yuh. I love, mi love yuh. Yuh turn up by door so. I love, mi love yuh. This. It's relax, mi nuh like dem seh, yeah, man. Mi tell yuh seh mi a go pon the work, yuh waan come too. Mi love yuh. Weh yuh a come pon the work, weh yuh find yuh own a work? A deh so mi waan work. I love, mi love yuh. Mi waan fi see everything weh yuh a do. So, if mi tell yuh seh mi a go down the road, yuh cyaan just believe mi? Yuh haffi deh deh? No, mi nah believe yuh. Mi love yuh too much. Mi not even fly, mi nuh waan fi pitch pon yuh. Not even fly. Mi nuh believe this a love. Mi think yuh hate mi. Fi wah? If this a love, mi nuh waan know wah hate mi. I swear. Everywhere so. Tugga, mi love yuh. Mi love down to the very dirt weh yuh walk pon. I love, mi love yuh. If mi fi go shit, mi cyaan shit because mi body have shape. Yeah, yuh just turn up a door. A deh so mi waan deh. Mi not even, as mi seh, mi not even waan breeze past yuh sometimes. I love, mi love yuh. Mi nuh like yuh, man. Mi tell yuh seh mi nuh like yuh. Follow, follow mi everywhere mi a go. And mi nah do nothing. So that's why yuh nuh waan mi fi touch yuh? Mi never seh yuh nuh fi touch mi, yuh just seh, I love, mi love yuh, yuh know, Tugga. I love, mi love yuh. Mi just nuh. Cyaan bother, man. Mi cyaan bother. Fi tell yuh the truth, mi not even waan one next woman fi look pon yuh. If dem look pon yuh, mi think mi a go lose yuh. Yeah, go down the road. Seh, babes, go on and come back. So that's why yuh want so. Sometimes yuh not even reach weh yuh a go. Yuh run come back. Oh, mi see weh yuh a go. Well, mi waan fi see weh yuh a go. Then suppose yuh buck yuh toe, mi waan fi wipe it off, mi waan brush it off. Am I your girl? Am I your girl? That's mi toe broke. Mi go want yuh. Yuh mi everything, mi baby, mi everything. Yuh mi everything. Yuh mi everything. Mi cyaan lose yuh. Mi cyaan, mi cyaan, mi cyaan. Alright, mi a go, mi a go, mi a go. Yuh cyaan go down. Mi nah move. Anywhere yuh a go today, mi a go. Yuh cyaan just go down and relax yuhself, no, mi wish if mi coulda even shit fi yuh, Tugga. Anywhere yuh deh, mi a deh. Go on down, go on down, mi soon come. Look pon mi. Mi soon come as mi go right up di road. Thugger, yuh nuh soon come. Yuh nuh soon come. Yuh nuh soon come. Mi a come anywhere yuh deh, mi waan deh deh. Mi waan fi see everything weh yuh do. Mi waan fi know everything weh yuh do. If yuh shit, mi fi know. If yuh piss, mi fi know. Anything weh yuh do, mi waan know. So a so it a be rest a life. Mi nuh like. Yeah, man, yuh good? Yuh know seh pon di road mi a go do. Go do what? Mi a get something at supermarket. Mi a come wid yuh, yuh know, B. Mi a come wid yuh. So why everywhere mi a go yuh a Mi nuh waan no man a look pon yuh. Mi nuh waan no man a eyes yuh, no man come and come inna no chatting wid yuh. If yuh even a go use di bathroom right now, mi suppose fi deh behind yuh. So mi one, yuh can't trust mi one fi go down in supermarket? A nuh seh trust. Mi know dem a bwoy a stay. A nuh trust. Mi waan deh everywhere yuh deh. Even if yuh go a bathroom, mi waan deh deh. Cause yuh can't have man a come visit yuh a bathroom window. So yuh do feel seh mi a cheat pon yuh? Mi nuh feel so. And it nuh impossible. Mi waan come. But mi nah follow yuh anywhere yuh a go, so why yuh waan follow mi anywhere? Mi waan follow yuh though. Mi a forward. So anywhere yuh think yuh deh plan fi go, just mek sure that. Mi alone a go down a supermarket. Supermarket? Yes. Well, mi a come. Mi waan buy something too, so mi a come. So yuh can't stay inna yard? Stay inna which yard? Mi nah tek long, mi not even tek 10 minutes. I coulda even 3 minutes yuh a tek, mi still waan come. Think mi a mek yuh go nowhere by yuhself? Mi a go supermarket and something. Mi a come back a yuh. So yuh really can't trust mi not even 5 minutes to go down deh so and come back? Wah mi deh trust yuh for? Fi go down deh so by yuhself. Anywhere yuh deh or anywhere yuh go, mi suppose fi deh side a yuh. Mi suppose fi deh peep peep cluck cluck behind yuh. But mi nah stay long. Not even 5 minutes. So now dat mek it worse. Mi suppose fi deh side a yuh 'cause yuh nah stay long. So why yuh can't trust mi just to go down deh so and come back? Why? Mister Trust dead. Yuh nuh hear? Seh Mister Trust dead. So how mi can trust yuh fi go anywhere, yuh can't trust mi fi go anywhere? A yuh waan trust mi fi go anywhere and nuh deh behind mi. But mi can't trust yuh, or mi nuh waan trust. Suppose yuh go down di road and somebody fire or somebody kidnap yuh. Mi, remember mi tell yuh seh mi is a jealous person already, yuh know. Dat nuh have nothing fi do wid it. How yuh mean dat nuh have nothing fi do wid it? A just right down deh so mi a go and come back. And mi leave yuh fi stay inna yard. Yuh think mi waan my woman lef my yard and go pon di road? And other man a find her and a touch up my woman. A just right down deh so mi a go. So just right down deh so mi a go. Not even 5 minutes. Tibby, mi friend. Weh yuh deal wid? Mi deh yah. So wah happen to yuh woman? How she look so? Mi deh yah a try fi protect dis likkle girl and him just a vex vex up pon mi. Fi why? True yuh a protect him? Yeah, mi a tell. A just right down deh so mi a go a supermarket and mi tell him seh fi stay inna yard just fi 5 minutes. Mi a try protect her from hoodlums and thief. Girl, yuh fi glad seh yuh have a man weh a waan deh back a yuh tick tock click clap lick. Mi nuh like no man a walk walk back a mi everywhere mi go, him a go. If mi go toilet, if mi go anywhere mi go, him deh behind a mi. That's yuh fi glad seh mi deh behind a yuh everywhere yuh deh. Well, mi nuh really know fi tell unu, yuh know, but mi woulda like my man fi a watch mi like how Tibby deh so a watch yuh. Anyways, mi a come go up di road. Alright, yuh nuh appreciate it. If yuh appreciate it, man, come and go inna yard. Sure. Yuh, if yuh think seh mi nah follow yuh go a work today, yuh mek a sad mistake. So yuh follow mi go straight a work? A straight a work mi a follow yuh go. Mi nuh business. Yuh nuh hear mi seh? Everywhere yuh go, mi a follow yuh. If a toilet yuh go, mi a follow yuh. If a anywhere, if yuh a sleep, mi a follow yuh. Everything weh yuh do, mi a follow yuh. If yuh a cook and yuh taste di pot, mi a taste it too. Everything weh yuh do, mi a follow yuh. When mi sign in and yuh deh out a door and yuh can't come in, mi will see how. Mi will siddung out deh, and if mi waan sleep, mi sleep same place. But mi a follow yuh. No, mi nuh like dem behavior yuh have, man. Wah yuh mean by yuh nuh like? Wah happen, baby girl? No, cho, mi nuh see yuh. Mi deh. Yuh nuh see mi fight? Oh, yeah, man. How yuh go? Mi a follow him go a work. Yuh a follow him? Yuh and him work di same place? Right a work. Mi nuh business. Mi a go work di same place. So yuh get work? Mi nuh work. Now weh yuh a go? Mi a follow him go a work. And yuh friend? Yeah, mi friend. Talk to her fi seh everywhere a man deh, she nuh fi deh. Everywhere mi a go down di road, she want mi a shit, piss, everything she want. But yuh seh yuh obsessed. Yuh nuh like dem thing yah, man. Look pon mi man good, girl. Tell mi. Yuh nuh see everything weh fi obsess over? No. Everything. I love, mi love him, but obsess. Every day come ask mi if mi obsess, I obsess, mi obsess, so and mi nuh like him. When yuh follow him go work, wah a go be di difference? Wah a go be di difference? Mi nuh want fly pitch pon him, mi not even want breeze blow up, and if him buck into mi, I bend down and wipe it off. Come on. Okay, mi nuh business. Mi nuh business anything. If him not even deh fi walk go work, mi coulda lift him up, mi lift him up, carry go work. What yuh think di man want? Mi want yuh put sense inna yuh friend head. Wah yuh mean seh if him nuh want mi? Please, mi a beg yuh. Wah yuh mean seh if him nuh want mi, him nuh must want mi? Everywhere man deh, yuh deh deh. I don't have a man. Mi do everything fi him. Mi clean all him very shoes. If yuh have a man, everywhere him deh, yuh deh deh. No. Yeah, exactly. Well, mi have a man, and everywhere him deh, mi a deh deh, mi a deh deh, mi a watch him. If I even a bathroom, mi sit down and wait pon him. If a shit him a shit, mi sit down and mi wait pon him. But Fatty, this nuh seem right though. Well, it right fi mi. Maybe di man have somebody. A fi yuh man, my girl, a fi yuh man. Don't mek mi haffi turn pon yuh now. A yuh man, mi. Hey, weh yuh a go lef mi? Fatty, mi nah talk to yuh. So why mek everywhere mi go, yuh follow, follow mi? Wah happen? B, yuh nah get di point weh mi a try tell her. Yuh see, if yuh want mi stop follow yuh up and stop watch yuh, unless yuh deh program way how yuh nah do it right. And wah day mi see yuh get one text, yuh know, and yuh tek 3 day fi reply to di text message weh yuh get inna yuh phone. Dat fi show yuh seh mi nuh interested fi do nothing, 'cause if mi woulda answer long time, a text back di person long time. Mi know. But mi haffi a watch yuh. So wah mek yuh still cyaan trust mi? Wah happen? Tired tell yuh seh Mister Trust dead. Mi a watch yuh. Mi nuh waan lose yuh. Yuh woulda like fi lose mi? Or mi lose yuh? But a nuh like a mi a go pon di road 10 minutes or half an hour weh mi seh, "Alright, come behind." It nuh matter. A just 5 minutes mi a stay down deh. Mi see man tek less than 5 minutes and bruk. So mi nuh know weh yuh deh tell mi seh a mi ears. Yeah, dude, bro. Yeah, bro. Yo, a long time mi phone a one lady still now. But yuh see through everywhere mi go, dawg. My woman, and this morning mi a go a work. She a come wid mi. A one shortcut mi haffi tek, yuh know. And him nuh know di shortcut, dat's why him nuh deh yah so right now. Well, a same so wid fi mi woman too, bredda. Everywhere, mi just a chat to him bout, yuh know. Everywhere mi go. Yuh cyaan have dem style, man. Man want space, bredda. Don't tell mi seh mi tapping nice. Shut up. Man want space. Want space. Yuh know seh yuh cyaan deh hitch up on a man arm seh every minute. Every day bathe, yuh know what? Every day shit, yuh know what? What day mi a bathe and yuh got mi sit through bathroom window? Cut out dem style. Cut out dem style, like, grow up. If a man a go do something, him do it. Yuh cyaan tap him. Yuh know seh yuh friend lie though. Stop yuh lie, shut up. Don't tell mi seh fi shut up. Shut up. Yuh nuh see mi friend already. Brother, no. Mi done wid yuh. No, no. Yuh go on and man and talk. Dat better. Dem boy go on and done and dem know seh if yuh seh yuh done, dem a dem back a yuh same. Dat woulda better fi mi mek him go a, I tell yuh seh, bro, weh mi going now, bro? Bro, mi a use di bathroom a moment. Same so wid fi mi woman too. Just a watch mi so. While ago mi tell him seh mi a go a shop, a him dat back a mi. Mi cyaan shit in peace. If di shit fi come out so, a she dat. Yeah. Gone. Yeah. Sometime mi have a hard bone, di amount of days mi nuh shit. Mi a, yo. That's really Mi nuh like dem a style. I see dem a style a continue. Mi just a go lef her and done. Dat mi haffi go do my woman, 'cause, yeah, this just call, this a look pon somebody weh obsessed. And when somebody obsessed wid yuh, dem will hurt yuh, brother. Mi a sleep, mi over mi so, a look pon mi. For what reason? Same, same. Wake up and look pon mi. Mi a be a seh, "Wah this? Weh yuh get up a do?" Oh, mi just a look pon yuh, mi a admire yuh. Like dem nuh know how yuh look already. Hey, yo, so weh yuh deh pon di front? Yo, mi deh a waan rush go over, yuh know, 'cause mi know yuh come back out a come just fi watch mi, yuh know. Fi see if a woman yuh a go gi mi, yuh know. But fi true, just go on and, yo, yuh know, and go mix up inna no problem. Just big up yuhself, bro. Alright. A yuh mi see mi come now, mi a go back up a work yah so. Ah, bro. So weh yuh seh a gwaan now? Why yuh get up so early? Nuh fi watch yuh. Nuh fi, yuh nah go a work. Mi tell yuh, stop get up pon di bed and deh look pon mi, mi nuh like it. Yuh woulda come like somebody weh waan kill mi and hurt mi. Yuh just get up and look pon mi fi no reason. Mi nuh waan kill yuh. Mi nuh waan kill yuh. So weh yuh get up fi how long and look pon mi so for? Mi just waan look pon yuh. Mi a mek sure seh yuh nuh get up outta di bed and go nowhere. And yuh nuh go nowhere inna yuh sleep. Mi nah go nowhere inna mi sleep. A pon di bed mi deh, yuh deh pon di bed. Sleep, yuh a watch mi, and when mi a sleep, yuh a watch mi. Because mi nuh waan yuh go nowhere inna yuh sleep, Thugger. 'Cause all inna yuh sleep, mi hear seh yuh walk. Weh mi walk go? Weh mi fi walk go? Tell mi. Yuh tell mi. Hello? Morning. Yeah, him dis, man. A mi did call bout di work yesterday. Yeah. Yeah, mi did waan know how wi payment go. Yeah, and, well, yeah, and it's di time schedule. 9 to 5? 9 to 5 wah? Which 9 to 5? We can work with that, man. No, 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 9 to 5. Yeah, mi can work with it. 'Cause woulda really love to work. No, yuh nah go a work from 9 to 5. No, man, I nuh watch yuh back, man. Yuh nah go a no work no 9 to 5. And Gi mi phone. Gi mi phone. Hello? Yes, a Thugger woman. And yuh a get di work on mi. Seh, no 9 to 5 nah happen yah so. Drop di time. Drop di time. Listen, gi mi, gi mi, gi mi. Drop di time. It nah lef outta yah no 9 to 5. It cyaan work. And mi cyaan go come wid him. No 9 to 5. Drop di time. Drop di time. Gi mi phone. Gi mi, yes. Gi mi phone. Watch, yuh see mek di people dem hang up. Dem fi hang up. Yuh nah lef outta yah no 9 to 5. Which 9 to 5? How 9, when yuh lef out at 9 o'clock and come back 5 o'clock, how dat go? Well, if mi nah work, how mi eat? If mi nah work, how mi eat? Whole heap a space between dat di time deh weh yuh can go do all kind a sitten, Thugger. Tell di Father God, come like seh mi, yo, what kind a mess dis a mi put miself inna? Mi nuh care wah yuh waan seh. Yuh nah lef outta yah. Yuh nuh waan mi work, yuh nuh waan mi go nowhere, yuh nuh waan, wah yuh waan mi fi do? Siddung and look pon mi and mi look pon yuh. And wi dead fi hungry. Wi nah dead. Pray to God, tings wi better. Yo. Yuh cyaan just Di Bible seh every day provide fi itself. 9 to 5 a regular, so people work. Di Bible seh every day provide fi itself. Cyaan bother wid mi life, I swear, yo. Every day it just a get worse. If hungry a go kill yuh, it a go kill mi too. Every day it a get worse. Come, mi a go look after some breakfast. Gwaan, gwaan, mi a come round, gwaan. So yuh nuh think yuh shoulda deh in front a mi? Gwaan, mi nah go nowhere, yuh see door lock, weh mi fi go? Mi nuh waan when time mi come back, mi nuh see yuh. Mi nah go nowhere. Just gwaan. Mi a gwaan now, mi a come inna di kitchen. Mi a go, yuh know, yuh nah come. Mi a come, just gwaan now. Mek mi go round deh and, mek mi go round deh and mi nuh see yuh inna 1 minute. Oh, YouTube. Lucky. So, a wah happen so yuh just drop mi phone and so? So mi nuh must, mi nuh think a somebody a text, mi nuh must grab di phone from yuh. So if mi a text somebody, dat nuh nothing fi do, everything mi do, yuh waan see weh mi a do. Come like yuh nah get fi understand seh, yo, mi haffi a watch yuh, mi haffi a look out fi yuh. Mi cyaan do nothing inna peace sake a yuh. So wah yuh waan do inna peace? If mi deh pon mi phone, yuh waan see a weh mi a do pon mi phone. If mi a go out deh so, yuh waan come, a wah happen? Oh, so mi nuh fi watch yuh, mi a idiot? So why, so wah, not even one likkle piece a trust? Now mek mi tell yuh again, Mister Trust dead. Much time yuh a go mek mi tell yuh seh Mister Trust dead? Yuh feel seh mi waan tek up pon di road and no man out deh bribe yuh wid no money, and den yuh gone lef mi? Everything mi do, yuh waan know. Mi nah watch yuh business, yuh know. Why yuh a try fi watch out fi mi? And yuh nuh waan watch my business. Still yuh nuh watch my business and think seh yuh, by yuh not watching my business, go stop mi from nuh watch yuh business. So yuh stay deh. Stop watch mi, man. If I even one likkle piece a trust, man. Everything mi do, yuh waan know, yuh waan see, yuh waan come. Wah happen? Ah, yuh know, she seh come like something wrong wid di head part. Mi a come go pon di road. Don't lef yard. What a relief. Yo, as a matter of fact, come on, so mi and yuh go pon di road. So wah mek yuh waan carry mi pon di road? Mi seh, come on, mi and yuh go pon di road. Yuh deaf? Come on. All now mi cyaan understand. Hmm? A weh him coulda gone? A weh him coulda deh? Yeah, weh yuh a go? Yuh nuh know seh mi a walk a look fi mi man. Yuh a walk a look fi yuh man? Mi a look fi Thugga from morning and mi cyaan find him. So mi tell him seh mi a go look after likkle breakfast fi him. And by time mi come out, mi nuh see him. So it nuh look like a seh dem kidnap him? Kidnap him? Kidnap him, cause mi cyaan find him. Inna broad daylight? Oh, yuh mean seh if a inna broad daylight? Den it look like mi a tell lie? Yuh nuh haffi a tell lie, but Fatty, dem nah kidnap man a day. Maybe a man gone look somebody or something. My girl, a lie yuh waan seh mi a tell deh now, yuh know. No, yeah, a lie yuh a tell, cause dem nah kidnap man a day. So mi fi a tell lie? Mi ever tell a lie yet? Alright, mi a yuh friend, so come mek mi help yuh look fi him. Which part yuh think him deh? I wonder if yuh have him up a yuh yard. No, yuh waan come? I wonder if a yuh kidnap him. Fatty, mi a yuh friend, and God, yuh know seh, yuh know seh yuh love tek people man. Mi a wonder if a yuh kidnap him, yuh know. Yuh know seh mi nah bother care. Mi nuh think yuh love people man. Go look fi yuh man. Cause how mi fi have yuh man? If yuh a follow mi go look fi mi man, follow mi go look fi mi man. Come on. But I must have him up deh, yuh love people man. So what inna yuh man dat? So wait deh, Thugga, a weh yuh a come from? A weh yuh a come from after when time mi a walk and a look fi yuh, seh dem kidnap yuh? Kidnap him. Eh? Mi just lef out too long before. Yuh just lef, Thugga? Check mi bredrin, cause him seh him tank a overflow. When mi run out, come turn off him tank. Thugga, weh yuh deh from morning? Whoa, yuh never see a man kidnap and gone a people yard yet. Mi lef yuh yard long, long time. A from mi tell yuh seh mi a go look after breakfast, mi come back and mi nuh see yuh. And imagine seh mi all a walk a tell people seh dem kidnap yuh. Who fi kidnap mi? Yuh see dem a see, dem a see, always mek mi waan. Yuh nuh lef yuh house without mi. So how it mek sense to just go with separate. Mi go look after breakfast and come back, and yuh nuh deh inna house. Mek sense to just go on yuh ways and mi go on my ways. Cause mi cyaan bother wid my life. Thugga. Mi nuh too long lef out a yuh house. Mi nuh business weh yuh waan seh until death do us part. 30 minute good. One a wi haffi dead first until death do us part. And mi and yuh to di end of this earth and back, Thugga. Wah gwaan yah so? Mi nah lef, mi nah go nowhere. Mi nuh lef yuh house 30 minute good. No, Fatty seh dem kidnap yuh. Who fi kid? When yuh a walk in cool, dem a kidnap yuh inna broad daylight. Who fi kidnap mi out a mi own house? How dat fi possible? So yuh come a style my man? Oh, yuh mean seh if him a walk wid gold? Fatty, mi nah style him, but yuh seh dem kidnap him. How dem fi kidnap him? Mek mi alone style. Mek mi alone style him. Mek mi alone style him. Mek mi alone style him. Yuh know weh mi come from? Mek mi alone style him. Oh, mi bredrin, mi a come from over yah so. But mi hear seh one Sharon a live over deh too. Who? Sharon. Mi nuh know. So a woman yuh have over deh? A mi bredrin, mi tell yuh seh. It one likkle time mi nuh deh behind yuh. Eh? It one likkle time mi nuh deh behind. Man, a mystery fi a carry, yuh know. Eh? Man, yuh carry mystery, man, yuh try mek mystery, yuh know, between mi and mi man, yuh know. Because yuh know seh from weh day, yuh know seh from weh day when yuh see mi up di road up here, so it just come like yuh a look pon mi man. Eh? Yes, mi see yuh. Mi see yuh a look pon mi man. Yuh did a look pon mi man. Yuh did a look pon mi man. I left di man and mek di man get space. Di man need space. So, oh, so a why yuh want my man now? A why yuh want my man? Go weh yuh a go. Yuh black and tough and bend up like a old iron. Privacy, yuh can't give mi my privacy. Every What privacy? When mi and yuh did that day, yuh did tell mi seh yuh want privacy? Hmm? Mi a tell yuh now, mi No privacy, no inna it, mi seh, and mi nuh, what name privacy? What name so? Mi nuh know what name so. Mi nuh know what name privacy. Tell mi what name so. Mean seh if mi a go deal wid something, mi a deal wid something. Yuh nuh fi deh back a mi everywhere mi a go. Mi a ketch likkle cool breeze, yuh want. Mi nuh like dem nuh sitten deh, man. Oh, so a plan yuh a plan fi lef mi? 30 minute good. So a plan yuh a plan fi lef mi? Man kidnap mi. A plan yuh a plan fi lef mi, Tugga? Mi a tell yuh seh wi better wi done. A plan yuh a plan fi lef mi? Better wi done. One a wi haffi go kill wi one another, Tugga. Mi a tell yuh. Either mi haffi go dead or yuh haffi go dead, both. Kupa yuh too. Go inna yard. Yuh nuh know seh yuh nuh fi come out a yard. Go inna yard. Mi a tell yuh. Yo. Just lef di house. Nuh even 30 minute good dis morning. Go check on bridge. Go turn off him tank. A nuh open. And mama come out a house, start walk down di place, a tell people bout man kidnap mi. And she can't find mi, she nuh know weh mi deh and something. Just because she nuh deh, which part mi deh? A nuh mi and her go pon it. So yuh woman nuh fi a seh dat. A seh yuh woman watch yuh hard, man, and jealous over yuh. Mi tell yuh, everywhere mi deh, him waan deh deh. Can't work so, bredda. It come like mi nuh have no privacy inna mi life. Mi life just torment. Every second is like, she come like a flea inna mi skin. She just down pon mi, down pon mi, down pon mi. Mi can't move. And she nuh deh pon mi skin. So how yuh reach down yah? A weh Fatty deh? Fatty know yuh out here? She gone over. Oh, so yuh nah go over before she come seh yuh lost again. Or dem kidnap yuh. Man, so dem seh dem a hold yuh as hostage now. Yo, lift up from yah so, man, and allow people dem business alone, man. A who yuh, man? A who yuh wid yuh brat head? Stop gwaan like seh yuh nuh know wah gwaan now. Cause di same situation weh Fatty deh inna it, yuh, weh him deh inna it, yuh a do too. Him woman a do di same thing to him. No, a him a watch him woman. Who, mi? No, mi. Yuh likkle watchman. My bredrin nah watch no woman. But yuh nuh know older than yuh. If di gyal a shit, him deh a toilet up. No come tell no lie. Yeah, bright and face. Lift up from yah so, man. If yuh lift up from right, that's not right. Seh a girl enough though. Yeah, enough. Oh. Yo, bredda, anytime I come go over that, I know mi head a hurt mi, bro. Yo, yuh right. Every day, bredda, mi caring in my life, bredda. Yo, yuh right, bro. Hello? Wah happen to yuh? Yuh don't even know wah a gwaan right now, man. Wah a gwaan? Mi seh Timmy nah gi mi no space. Everything mi do, Tibby waan know. Everywhere mi go, him waan come behind mi. If mi even a use mi phone, him waan search mi phone and see weh mi a do pon it. Well, a di same problem one a mi friend dem a have. No, him a nuh mi friend. Him woman a mi friend. But di only thing mi can advise yuh fi do is walk away. Why, since you're going to be in a relationship that you're not comfortable with, best to do a walk away. Why yuh nuh try walk away? Every, mi can't even go nowhere by myself. Every turn mi turn, if mi a go about it, so why yuh don't know about, oh. Mi know him deh, but so what yuh plan fi do, girl? My girl, right now, mi nuh know. Oh. Anyways, mi nuh too want dem too much inna yuh business, but mi woulda advise yuh fi leave. Anyways, mi can walk go up di road. Alright. Cause it look like a dat mi haffi go do, cause mi can't even get no space and time fi miself. Sometimes mi haffi wonder if mi nuh have no privacy fi mi own self. Yeah, girl, di best yuh do a leave, because it nuh mek no sense yuh deh inna one relationship weh yuh can't get no space. It nuh mek no sense. Every woman deserve dem own privacy. Later. Alright. But a weh she gone? A weh she mean by it? Babe! No, sir. Babe! No, no, inna jaw. Everything gone. Like she gone fi real. No, man, I must joke dis. Come up on di road. Cause I haffi joke dis. Yeah, dude, no, bro. Yeah, dude. Yeah, man, yuh nuh know seh dis man. Yuh see without your woman. Bro, yuh know seh dis morning mi wake up wid one message pon mi bed weh woman lef, bredda, inna one book. Mek mi know seh she nah go deh deh anymore. She gone, and it dat it done. Fi yuh woman? My woman, bro, den a who fi woman? God. Why my one can't just pack up and go away too? Mi woulda love fi she just pack up and go away too. Yuh nuh happy, bro? Happy weh, bad man, happy weh, bad man. Yo, mi feel happy, bro. Bredda, true, ever since, bredda, yuh free. Yuh free, yuh know, bro. Cheer up yuhself, dawg. Mi nuh mind. Mi nuh like when woman a cling, cling on fi mi. Bro. Right now, hide mi haffi hide right now. Cause yuh, mi did know seh mi a lef him come out yah too. Mi nuh like dem sitten deh, bro. Yuh see, yuh know yuh free. Yuh free like a bird now. So yuh look pon it? A so mi want my woman just pack up. Mi wouldn't mind if him even lef, him just seh, "Ah, mi a gi yuh some time." Mi want space and privacy. Mi can't do dat wid dem life, bro. Oh, right. Mi wish mi did have one like fi yuh. Weh just gone. So, yo, yuh nuh see her from morning? Move. Mi woman. Look at her, Francie. Mi nuh too long run out a my yard, come out yah so. Yeah, mi can't tek it ningy ningy inna mi ears, like a siren. Yo, mi a come go back down yah so look if mi see her, cause she must down yah so. Yuh still a look, a when tell yuh seh him gone, yuh still a look fi. Bad man, just relax, bro. Mi love mi woman, yuh know. Mi think I just, yo, just, yuh know, if yuh know no single girl want a man or if yuh have any, yuh just link mi, bro. Cause if mi can't find back mi woman now, mi haffi go work wid one a dem, yuh know. Alright, sir. So just mek sure yuh link mi. Mi link yuh. Ah, bro. I wanna like it, tie yuh, bwoy. Cause when him gone, yuh a look fi him. Hey, as mi see yuh. Yuh see yuh friend from morning, mi a walk a look fi him. Which one a dem? Yuh nuh know mi man, Thugger? Oh, Thugger. No, mi nuh see him. So, weh yuh deh walk a look fi him man fah? Den a weh Thugger coulda come out a yard and gone from morning? Den yuh really ask mi dat? I mean, den mi really a wonder seh when coulda, Thugger nuh go nowhere lef mi, yuh know. Mi nuh go nowhere lef Thugger. Thugger nuh go nowhere lef mi. Stop walk and look fi him man, man. Mi haffi look fi him. Mi haffi look fi him. Haffi come back. Alright, over deh, man a come back. Stop walk and look fi him man. Mi seh him man nuh fi go nowhere lef mi. Mi notice from what day him a get out a cage, cause mi have him lock. Oh. And from what day, da man deh a get out a hand. Him really a get out a hand now. Probably him gone deal wid something still, come back, man. Nuh worry yuh head, man. Yuh nuh haffi walk a look fi him, man. Mi haffi a look fi him because Thugger nah go nowhere lef mi. Well. Until death do us part, him nah go nowhere. Yuh nuh continue look fi him den, cause mi nuh know weh yuh deh talk bout. If him think seh no other gyal a come tek him from mi, a yah so him a stay. Fi him whole lifetime, a yah so him a stay. Yuh sure bout dat? Dis yah a weh him haffi stay yah so fi him whole lifetime. Yuh sure bout dat? Mi sure, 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 sure. Because a weh him tell mi over and over, baby. Eh? When him a get it, hear weh him tell mi? Baby, mi nah go nowhere. A yah so mi a stay fi di rest a mi life. Anyways, yuh a talk mi too long yah now. Gwaan go look fi him. Well, a him mi a look fah. Yuh nuh gwaan look? Mi a look. Oi! What's the rules? What? Weh yuh come from? Weh over hour now mi a walk up and down and look fi yuh. Tell mi, give mi di excuse now. I must. What's the excuse fi dis? Weh yuh coming from? Mi cyaan, mi go pon di road, mi go deal wid some things. Hey. I want, Without mi. Yo. Without mi. Yuh nuh know seh yuh fi report to mi before yuh lef di yard? What? Report to mi before yuh lef di yard. If yuh a go piss, mi want yuh report to mi. If yuh a go shit, report to mi. If yuh a go eat, report to mi. If yuh a go sleep, report to mi. Let go what? Time mek it look like some man a some bwoy. Yuh a come bout report. But yuh feel like I seh, yeah. A station bout report. What happen? Mi cyaan go pon di road go build back. I coulda even school report, mi seh report to mi. Yeah, look at mi. The thing is, you, mi go pon di road, mi go, you don't left the yard without me. Mi walk and free mi mind. Mi nuh need it fi deh. Free your mind of what? Free your mind of what? What you want to free your mind about? You, 'cause every day yuh deh inna mi a wonder, mi go pray, mi a seh, God, why, what mi do wrong? Wonder what mi do, Father. But this boy want mi fi box him down up here today. But, what you say? It look like you want mi box yuh down up here today. No, do it, do it. Do it. You clean up the house before you left? Yo, look after mi shirt. Did you clean up the house before you leave, sir? Nowadays, like, you don't understand what wear pants. You know, it come like a skirt mi a wear to you. This look like skirt to you? This a look like skirt? And mi and man, we can go. When last you wash the dirty clothes dem inna yard? Look off, look off. No, no, come down here so, come down here so. Because you look like, yo, you a turn man now. Yo, you a turn man now. She don't know, you know. Mi don't want put mi hand pon the woman here. And so dem a woman here out pon the right stay. Oh, you babe. See, Father God. Mi never mean fi do that. Mi never mean fi do that, baby. Look here, you remember the money you promised me? Yo, let me go, man. Let me go. Look here now. Mi want the money, you know. Mi want the money weh you promised me. You know what more you promised me? Stay, stay, stay inna yard when mi gone. You see, that's why mi shoulda let him go, you know. Mi know seh stay inna yard. If mi go out a door go piss, you want see mi? You done see it already inna bed. What you want look pon him for? Mi want look pon it because every left you left the yard without me, mi have to search mi premises. See if nobody left no trace or nothing. Mi have to search mi premises. Fi see which burglar, which thief cross it. Mi nuh want nobody pon mi premises. Private property. No trespassing. You see weh yuh pon shirt? Feel good in your own skin. That's me, not you. He never say you. He nuh deh pon your shirt. Mi can't feel. He nuh deh pon your shirt. You feel good. Mi want feel good. You just don't. And mi fi feel good pon inna my own skin, not you. Not you. So, what happen now? When mi go pon the road, mi go free mi mind, mi walk. No, you nuh fi go pon the road, go free your mind or go nowhere left mi. So wait deh. You nuh have a peace of mind when you deh side of mi. As my woman, you So what you a tell mi seh you don't have a peace of mind when you deh side of mi? No, mi can't focus. Mi cannot focus straight. Mi can't concentrate because you down inna mi skin. You know seh look like you have your mind pon some woman. Every minute you ask mi, you love me? You love me? Don't tell mi love you yesterday. You ask mi today again, a same thing. Yuh a ask mi over and over. Mi nuh like it, man, and mi talk to yuh, mi nuh like it. A when since yuh can tell mi your, when since yuh can decide your likes or your dislikes? When since? Once yuh live inna my house, yuh can decide dat. Weh yuh like and weh yuh don't like. And yuh can decide weh mi fi do for weh yuh, nothing at all. Mi mek all plans inna di house. It is not your house. A nuh your yard. When man live a woman yard, him haffi go beyond, him haffi deh pon di rules. Rules and regulation. When yuh live a woman yard as a man, yuh wash, yuh cook, yuh clean, yuh wash her drawers dem, yuh wash her clothes. Mek mi move out. And nuh mind yuh haffi eat too. Yuh know yuh a go start eat dis. What, what? Yuh a go start eat dis. Eat what? Eat what? No dis. Eat what? No, I'm afraid of yuh. Eat what? Mi afraid of yuh. Weh yuh a talk bout? Dis. No, weh yuh a seh to mi? Yuh a go start eat Rankin premises. Yuh a come gwaan like yuh gwaan like yuh important. No, I know that. Yuh nuh important when yuh live a my yard. Try and see. Father God, mi deh yah. That's why unu man fi stop and live a woman yard. If yuh, hey, come on, yuh know mi don't like that. Look at mi now, left yuh up here today. Go up and eat. Stop live a woman yard. Man fi find place put woman. Yuh nuh think dat a get to mi now? Come on! Yo, yuh must think seh mi a left yuh up here today. Mi nah left yuh up here today. Mi a go search yuh. Search who? No, no, yuh. Search who? So weh yuh go up here go do? Mi go free mi. Yuh nuh listen. Mi a go search yuh. And when mi done, mi a go shave and all those things that yuh gotta eat the pork. Yo, let go mi pants, let go mi pants, let go mi pants. Weh yuh a tell mi seh? Let go mi pants. Because mi nuh know weh yuh eating thing yuh a talk about. Well, yuh gotta pack up and leave. Mi a go leave. Take your things and leave my place. Leave my place. If yuh can't eat, leave the place. Yeah, mi and my grandfather Rasta, mi deh inna dem a sitting deh bout nyam nyam. Weh yuh a talk bout? Boy! Mi a go see how long mi a go sit down yah so and wait for. Oi! A weh yuh deh so long? Pull the door and mi take out my sitting dem, bro. Pull the door, mek yuh take out yuh sitting dem. Yuh nuh hear mi? Pull the door, mi take out mi thing dem. A true mi vex this morning, man, mi tell yuh seh fi leave, yuh know. 'Cause right now, my uncle, my grandfather rolling in grave, yuh know. Roll fi wah? Weh yuh seh to mi this morning? Him a roll. Same place weh dem bury him pon him back, a same place him deh. Roll go weh? Him a roll because dem a sitting deh weh yuh seh to mi is abomination to fi him thing. Mi seh when yuh live a woman yard, bredda, yuh nuh only nyam out a plate. Yuh eat between the legs. Pull the door, mek mi take out mi sitting dem. When yuh live a woman yard, as mi tell yuh this morning, because since as yuh a go follow up the argument, mi seh yuh, when yuh live a woman yard, yuh got to wash, yuh gotta cook, yuh gotta clean, yuh gotta wash her drawers, and yuh gotta eat the cat. Mek mi take out mi sitting dem because dem a sitting, mi nuh inna it. Mi nuh inna it with yuh. Yuh hear mi a seh? Yuh see how Look here. Yuh see weh yuh a seh? Mi seh, a yah so yuh a dead. Anytime yuh dead, yuh a dead face way between this. 'Cause yuh feel like a joke. Feel like a joke? Feel like, alright, mi a go see. Because yuh see your breakfast this morning, a sushi. Nothing him nah do inna yard. Look pon him yard. Look pon him yard. From when mi tell him seh take up dat and go fix it, all now. Look deh. Look deh. So him use di things dem and so him throw it down. Wah mi a go do wid da man yah? Mi love him, yuh know, mi nuh want him lef, yuh know, but closer. Yuh know what? What, mi daughter? What, so what, mommy? Hey, look at me, you alright? Yeah, mi alright. Oh God, mi tired. So what about you? Yeah, man. So wait deh. Good. So wah yuh a do yah now? Wah yuh mean, wah mi a do yah? Mi try selling inna town, downtown, but nothing nah really gwaan. Too much people downtown now and a sell. Too much competition. Oh. So, yuh see, like how season a start down inna di grill, mi seh mi a come down fi a few months and, yuh know, mek mi see wah mi can gwaan. Turn mi hand behind mi, mek fashion. Okay. So if yuh turn behind yuh, wah yuh a go mek fashion? Yuh nuh know, mi never teach yuh. No, sir. Yuh mek something outta nothing. Oh, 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 oh. Den dat yuh fi seh, mommy. Weh yuh a gwaan so? Because mi nuh know when yuh put it behind yuh, nothing nah gwaan fi it. Lord God. Mi did think town hot, a yah so hot, man. Oui. If down yah hot, Lord God. Lawks, bruh. Double hot. All kind of things. But give thanks, give thanks. So mi come fi stay for a few months. Stay? Where? What's here? What is not this? Inna mi yard. What yuh mean where? Inna fi yuh yard. Well, yuh come fi stay inna fi mi yard. Which part fi yuh yard? Well, a mi run things now. Likkle girl, if yuh get bright and fresh wid yuh man dem and whoever else, memba seh, a yuh come from mi. Mi nuh come from yuh. And lower yuh tone. A yuh mother yuh a talk to. True mi gone weh fi dis long while, yuh forget mi and yuh nuh size. Yuh might a bigger than mi now, but yuh nuh bigger than mi. Inna my yard. What's the Who yuh seh? My mother. That's my mom. Who yuh, sir, coming out to my house to ask mi a who? Name, please. A who dis? That's mi new man. Yuh like him? How long unu deh? Look how long. Long. A live yuh live here too? Yeah, mi live here. Hey! Yuh man a live too good fi yuh come now wid all a di foolishness. We a live too nice. Lecia, yeah. Come here, mek mi talk to yuh. No, but mi cyaan believe. Cyaan believe it. Yuh a Rasta. Mi nuh understand dis. My son. Yuh know wah dis? Ramp wid mi today. Yuh look. But mi fear, that's why mi never want him out here, no. That's why mi never want him out here, because him use dis too much. Him use it till him use it do weh nuh fi do. Lord, mi, hey, remember seh yuh in front a yuh mother. Certain things mi nuh want hear. Mi seh my grandparents a Rasta, and yuh cyaan a seh dem sitten deh to mi. And mi cyaan believe seh yuh a Rasta too. And yuh Mek mi tell yuh something. That man ya come out here fi create drama inna dis place ya today. Mi cyaan believe. Wah yuh come out here for? Hold on, hold on, hold on. Jesus. When people talking, yuh wait yuh turn. I did teach yuh that. Young man, mi nuh know yuh from nowhere, but yuh nuh afraid. My daughter have problems mentally when it comes to relationship, yuh know. That's why mi ask yuh how long unu deh. She mad. Lecia. A yuh a mad mi? A yuh a mad mi? No. Why yuh nuh tell mi mother seh a yuh a mad mi? Some things weh she seh to mi more time, yuh know, mi a wonder if she. So mi a go listen to him over mi? Yuh a go believe him over mi? So mi a get to understand up here so gone. Gone weh? Why? What? It last inna yuh pants. Hey, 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 hey. Hey! Memba seh yuh mother in front and not one a yuh higgler friend dem. A yuh a mad mi. Right? Why inna yuh pants a mad mi? Mi haffi do what is right, son. Mi haffi tell, inform yuh, and then it's up to yuh what yuh decide to do. Jesus Christ again. Hey! Here ya now come see mi ya now come here ya. Lisa supposed to be in a court right now, yuh know. A court she supposed to be in a. The woman ya come like seh she cyaan stop. What mi tell yuh when people a talk? What mi tell yuh when people a talk? Woman, stop. Let mi down now. Yuh cyaan stop. Let mi down now. Raise yuh voice. Mek mi live mi life now. Raise yuh voice one more time. Woman, mek mi live mi life. See again? Right. Yuh know seh true yuh a mi mother sometime. Yes, yuh know seh true yuh a mi mother. Mother, remember that. A true yuh a mi mother, yuh know. She burn up. Mek a dis mother bounce dis morning. Wid iron pon him foot when him try fi leave, right? Yuh a believe her? She cut him wid machete. Yuh nuh hear her voice out there, no, it wake yuh. When she run that down and hold him. Spoil up mi life. Mi tell her, why dis woman ever a try come spoil up mi life wid mi man dem? Inna house inna buckle pon mi. Leg up, bare beads pon mi, bite up mi foot. Jesus Christ. Bare beads, bite up di whole a mi foot. Mi haffi seh, "Jesus Christ, a wah happen to dis a girl ya?" Now mi a get fi and Jesus Christ. Yuh haffi be careful. She all squeeze down deh so. Lef di bwoy and find another man. Because mi can't, mi can't. Bwoy, mi glad yuh come. So yuh really, yuh have di chance. Yuh really a believe she over mi? Mi can't tek mi life. But why yuh haffi mash up mi life, di man? Right now. What yuh call this? And yuh come disrespect mi if a mi come from my yard. And when time mi did bun up di man, di man never waan lef. And yuh pack him up inna night when time mi a sleep. Because yuh know, so mi feel like yuh did jug mi. Mi nah go prison wid yuh. Mi nah go prison wid yuh. Mi nah even go prison fi yuh. Yuh a worthless. But this a woman, yuh seh if yuh never mi mother. Yuh seh if yuh never mi mother. Memba seh mi a yuh mother, yuh know. Memba seh mi a yuh mother. Yuh seh if yuh never mi mother. Nuh bother come cross my spirit, yuh know. Don't come cross my spirit in here. Mek a gyal did feel like she coulda go bounce like how yuh bounce mi this morning. Yuh things, mi do it again. Jesus, mi is your mother. Yuh come from, help me, Heavenly Father. Mi nuh come from deh so, likkle gyal, since yuh want it. Help me, Jesus, hallelujah and everything. When it come to that woman, yeah. Yuh see she black, hey, listen to mi, woman. Mi can't, mi need your permission fi come inna my house. Talk all to mi back weh yuh want. Weh yuh want talk. Go road. Mi nah listen. Go a road. Yuh see yuh come run one more man for mi. Yuh done do yuh time. One more man for mi. Yuh done do overtime. I wonder if yuh know mi love da man deh. Mi follow him everywhere him go. Mi love da man deh more miself right now. 'Cause him never usually eat and him start eat. Go a road, come outta mi sight, likkle girl. But this a woman yah, same place mi a tan wid yuh. If yuh don't like it, yuh bite that. Come outta mi sight. Yuh do yuh time. Yuh do overtime now. A yuh see as, alright, gwaan talk. Di house haffi go share. Yuh see, mi a nail up fi yuh part. Try. Mi nuh want yuh inna fi mi part. Any day name deh, mi a cut off, cut off mi foot and walk butt naked inna this. And yuh see, anytime mi find yuh account number, yuh bank book a dry too. Yuh think seh mi mad like a yuh? Because since as yuh a tek weh every man mi have inna fi mi life, yuh a run dem weh. Well, yuh a go pay for it. Yuh nah spoil my day. Yuh a go pay for it. I have a friend in Jah Jah. Hey, look here. Look here. A true mi nuh want, a true mi nuh want bad blessing follow mi, yuh know, mek a nuh put likkle poison inna yuh food too. Poison yuh. He never make me sad. Yuh see unu muma weh love mix up inna pickney business. Unu. And that's what makes me so glad to have Mek mi gwaan weh mi a go. Mek mi go weh mi a go. Yuh see, if mi follow yuh, mi and yuh war. I know I found a true friend in Jah Jah. Likkle dirty girl. Yo. Get up, youth, and cheer yuhself. Yeah, yeah, mek one gyal stress yuh out, youth. Bad man, a true. Get up, brother, and cheer up yuhself, bro. She don't even know, bro. Yuh can't stress out yuhself. Cheer up yuhself, man. Mek one girl a day, sir. Mi love mi woman, yuh know, bro. Yuh love yuh woman, ah. Every other ice man love, but yuh haffi understand a woman seh she a leave, she a leave. Just understand and move on wid yuh life, brother. It nuh mek sense yuh go siddung and like yuh a daydream and seh she a come back. So yuh nuh believe seh she will come back? No. Dat likkle letter deh weh yuh read over yuh yard and tell mi that there's no coming back from that. A must prank that. There's no coming back from what she could be have a man already right now. Nuh seh that. Mi nah seh nothing fi put in, but a di facts, a reality. She could be have a man now inna her, a wine up and down. A reality, daddy, mi a tell yuh. But since yuh so, like yuh obsessed, yuh know. Since yuh so obsessed wid dat girl, mi have a deal fi gi yuh. What that now? Yuh see, my woman, she obsessed, obsessed. Mi, see, too many time mi think up as a God. Yuh understand? So, mi a go tek her and gi yuh. Tek her from mi. Tek her from mi. Because yuh obsessed and she obsessed. So, when yuh join that together, yuh get obsessive love. And that people want in a relationship. Strong love and bond. People can bond together. But mi love mi woman. So yuh and she mek obsessive love. But mi love mi woman. Yuh understand mi a seh? Yuh plus she equal obsessive love. Mi understand, bro, dat cyaan work, but mi love my woman same way, brother. Tek her from mi, tek it deh, man. Mi a tell yuh, yuh tek it deh, Lana. Mi haffi think bout it. Yuh haffi think. Yuh nuh waan be happy? Yuh nuh waan lie down inna yuh bed and yuh woman a rub yuh feet and dem something? And mi woman, yuh nuh waan, mi woman a lef mi alone cyaan mek mi happy. Yuh see all di hair shoulda lose out yuh hair right now and cook yuh breakfast. Yuh nuh siddung a bamboo tree. A just true mi, mi cyaan tek it. Mi nuh like dem something deh. But yuh know, yuh woulda love dat. Yuh a seek love, yeah. Right now, yuh a seek love, basically. Dat a weh mi a get. Yeah, mi a tek it deal. Yuh a tek it deal? But Jah know, star, mi love mi woman. Yuh sure? Mi a tek it. Fuck sake. Alright, thank yuh, Father God. Alright. Mi go call yuh. Yeah. And then mi sort out, sort out, yeah? Alright. See, yuh see yuh face a light up, a seh mi waan, seh yuh a mi dawg, yuh a this a mi dawg, and mi know yuh. Alright. Yo, mi happy seh yuh a tek it easy. Mek sure seh when di day gwaan, yuh nah regret. Mi nah regret it, man. Mi a tek it, man. Mi just waan yuh happy. Yuh see mi? Yuh happy and yuh good. Right? Alright. Mi shout, yeah? Just mek sure yuh shout mi. Yeah, man. Thank yuh, Father God. Because right now, mi nuh waan she bun mi up wid no iron and my private part. Yuh mad? Mek him bun up him. Hi, good morning. Morning. Wah gwaan? Nothing a gwaan. Wah fi a gwaan? Whole ting a gwaan is yuh a walk a seek attention from mama lef yuh. So mi nuh must seek attention? Yuh nah go get no attention that's good. 'Cause yuh a waan one woman weh can watch, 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 watch. No woman nuh waan dat nowadays. Woman waan free. So nuh good ting dat fi mi a watch, watch, watch mi woman. Suppose she go down di road and drop down, who a go deh deh fi her? People deh pon di road every day. A nuh everybody go look pon her and seh, well, somebody will. Well, mi waan be one who will. Well, mi nuh think yuh a go find no woman. Who tell yuh dat? Mi a tell yuh dat. That's why di other day when yuh a look mi, mi tell yuh seh, "No, no, no, I don't want you," because mi nuh waan no watchman. Mi nuh waan no man weh when mi waan shit dem deh inna di bathroom. Mi nuh waan no man when mi fi go a work yuh deh outta di gate. Yuh fi glad mi a watch yuh, a protect mi, a protect yuh. Protect mi from wah? Wah yuh mean? All kind a danger. I woulda tell yuh wah fi go protect. Mi nuh really need your protection, yuh hear? I don't really need nobody protection. Somebody pon di road must protect mi. Wah, mi deh here, yuh know, mi shy, mi a long time mi nuh see yuh. Long time mi nuh see yuh. Yeah, so wah happen now? Why mi a give thanks? Town life too slow fi mi, so mi seh mek mi come back home and do a ting and try a ting. As tourist season a pick back up now, so. Yuh good though? Yeah, man, mi good. How everybody? Dem alright, I think. Good, good. So how is you? Yeah, man, mi deh a try, deh a try. Meet mi daughter, see mi daughter, and she come wid some feistiness. Mi haffi remind her who is who. That's true, yuh gone long time. She turn big woman fi yuh now. I'll meet di new boyfriend too. Mi haffi warn him. Di same black one? One day, yuh know. One day, one day, yuh a go hear seh yuh pickney dead inna station. 'Cause I swear to God, mi feel like one day mi a go use one pot a oil and bun up dat a bwoy deh. Yeah. How yuh know? How yuh know? A court she supposed to deh, yuh know? Mi a go bout my business a day. Yuh mama see mi pon di road, seh dem kidnap her man. How dem fi kidnap man inna broad daylight? Yuh know weh her man did deh? Her man run outta di house, gone, a hide from her. And she ignorant fi beat di man, seh di man a A so she turn a mi pickney, but a so she turn. I had to warn him. I haffi warn him, 'cause mi nuh waan go prison fi her. Sha, mi nuh know how it a go go wid dem, yuh know. But God see and know. Aye. And a mi a go wid dem, a God. And mi a come go up di road, up di road yuh a go. Aye. Come on. Mek we walk now. No, sir. A yah so yuh deh? A yah so yuh deh a drink big juice and mi down a yard hungry? Wid di worm dem inna mi belly a bawl. Okay, man. So, oh, so a so yuh do it? Alright, yo. A so yuh do it? Yuh go a road go nyam lef mi. No, mi nuh eat deh, sir. Mi bredrin buy mi. But da man yah come like a seh. Yo, mi a seh, no. Fi find di right man fi yuh, di right man fi match yuh energy. One a my bwoy dem, right, right man. Mi nah go, Jesus Christ. Mi man a tell mi seh. Him nuh like when yuh stay far from him. Him love when yuh deh close to him. So him my right man fi yuh. So a wah yuh seh to mi a while ago? Mi seh mi find di right man fi yuh. Mi is dat di right man fi yuh. Yuh nuh hear wah mi a seh? Mi seh mi find di right man fi yuh. But a weh di Jesus ting yah a gwaan yah? Yuh nuh understand? No, mi cyaan understand now. Gi mi it inna big capital letter. I said, I find the right guy for you. I am not the right guy for you. Understand now? I said I find the right guy for you, and you are not the right. Yeah, I'm not the right guy. Did I tell you that you are not the right man for me? No, you don't have to tell me. I know I am not the right man for you. Every day mi keep on telling yuh, yuh know. Mi seh, a yah so yuh a dead. Ride or die fi mi. Yuh can't understand. Mi nah. I said ride or die. That's what we are. Done. Till death do us part. Mi waan get happy same way, so just gwaan wid dat man deh. Yuh know seh weh yuh a tell mi now, man, yuh a get mi upset. Yuh know seh yuh a get mi upset. Just do mi seh no, man. This, deh wid dis a man. And yuh know when time mi upset, yuh know. People, people! Mi call down di crowd. People! Oi, neighbor! Hey, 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 unu come on! Hey, hey, hey. Help mi, oi! Hey. Hey, see dat bwoy yah waan pack up and lef mi, hey! Weh yuh up yah? Weh yuh a tell mi seh today? Mi seh yuh nah go nowhere. Yeah, no man, relax yuhself. No man, mi tell yuh. Wah yuh mean? Him a see, I mean, after weh time yuh nyam mi out? After when yuh nyam, hey! After weh time yuh nyam mi out, oi! Oi. Oh, come, come, yuh waan lef mi? Come, we go. Come, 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 go up. Man. Come, mi I hope like God nuh call. Hey. We a go up deh go mash down di bed. I hope like God. Hope it gone fi true, 'cause yuh nuh like do it inna it. Come, come. Come now, man. Mi cyaan tek di man deh a embarrass mi pon di road a now. So yuh really a go down wid mi, son? Come, come. Come, man, 'cause yuh a gwaan like a Wah a happen? Morning, mommy. Morning. Thank you, Heavenly Father. I feel free up now. Free up? Mi have a bone fi pick wid yuh. But hear dis woman now. Huh? Yuh forget seh yuh mother deh in di room next door? And dis a board house. Every sound yuh can hear. Huh? Mommy, hold on deh. Let mi ask yuh one question first to begin. So, actually, a yuh alone and yuh whole heap a dildo dem live round deh so? Mek mi can enjoy my life in yah so. Mi never tell yuh seh yuh cyaan enjoy yuh life. But mek mi tell yuh something. Yuh really have no respect, eh? All mi in deh a hear. First gear, second gear, reverse, reverse. A wah yuh a clamp him and a do so? Mi nuh business wid dat, man. But mi nuh waan hear it. Wheelbarrow. Yuh never hear bout wheelbarrow? Mi nuh waan hear it. So weh yuh a, so weh yuh a, mi nuh waan hear it. If yuh nuh waan hear, weh yuh a fast fa? Fast, di whole district a hear yuh, man. Yuh nuh no shame. Lady, if yuh don't waan hear, weh yuh a fast fa? Inna my house. Memba seh my house. Yuh memba seh dat deh side deh a fi mi? Which part a it? Yuh memba seh mi nail up fi mi part? Which part? Which part? Eh? Yuh buy two nail and bang two hammer in a house. Who buy everything? And who, well, give mi back mi money fi di house then. And yuh can tek it. Give mi back mi money. Eh? Which money? I tell yuh what, have a likkle pride, man. Yuh can't pay fi have mi inna dis world? Can yuh pay fi have mi inna dis world? Your papa did tell mi fi dash weh di belly. And mi think seh So nuh dat yuh shoulda do? A dat mi shoulda do. A di first sensible thing mi hear yuh seh. A dat yuh shoulda do. Oh God. Oh God, if I could reverse back time, I would find a way. Mi wouldn't even tek di chance and deh wid him. Oh, Jesus Christ, a lucky thing seh mi never drop down when time mi born and looking at your face. Oh God, what yuh mean lucky time? A unlucky fi mi, man. I don't know what saved me. Unlucky fi mi. I must be innocent little God. Mi full a love, man, but no, sir. Yuh different. I don't know even if Papa side yuh tek it from. Yuh know seh from mi see yuh come, mi know seh a pure destruction yuh come wid inna da yard yah. Inna fi mi yard. Memba dat. Yuh coulda find one a dem bad man a town. It nuh tek nothing fi tek yuh bag and fling out, yuh know. It nuh tek nothing fi mi fi tek yuh bag dem and fling out. Mi nuh know what di fool fool man still deh wid yuh for. If yuh Him must afraid yuh a go bun him up or slice him up. Go ahead, go tek mi bag and put dem out. Put yuh hand pon dem. Since yuh deh pon first name, and thankfully mi a nuh yuh mother no more. Try know seh dis a my board house. Weh mi seh go, I might a go town for a few while, eh? But mi come back and mi run things. Far yuh come, far yuh come yah, mi not even get no nyammings. Oh God, it must be cause it frozen and salty. Go bout yuh business. Yuh know what? Mi a go down a RGD now, go change mi name. Oh God, please and thanks. Mi will help yuh wid di money. Cause yuh and my father a one piece a crass. Please and thanks. Mi nuh yuh father. It one deserve one another. And mi a nuh yuh mother. Mi a Charmaine. Memba seh mi a Charmaine. Unu big and boring now. No, who a big? Who a big? Who a big? Ugly. Mi nuh know how mi even get this look, yuh know, girl. What a mirror yuh a looking at? And di reflection My father not even seh yuh is a bitch because look pon mi. Di reflection My father and my mother. Hey, people, people. My father and my mother black. How mi come brown? Ah, go check RGD. A nuh deh so yuh go. A nuh deh so yuh go. What a way this one mi know. I know she come back and go like seh she innocent. Go on. You know seh before yuh come in here, mi and my man a live bad. Yeah, mi a go road. Oh God, hush. Yuh bun him up yet? Yuh want seh yuh go and talk up, yuh talk up till yuh bite yuh tongue. Yuh slice him up yet? Eh, poor boy. Run, boy, run. Di duppy deh gone. Morning, morning, morning. Morning. Yuh know so good bout it, but morning. Eh? Nothing good bout di morning? It nuh start good, but mi nah disrespect yuh like how yuh disrespect mi. Mi? When? A who in deh last night wid mi daughter? A drive bus. Oh. Eh? All mi a hear from di other end of di house. First gear, second gear, reverse, reverse. Hallelujah, why? Gear stick stuck. So mi a try rockle it out one at a time, but it stuck. And mi haffi a put in a reverse, but mi catch it back still. Mi catch it. A so she like it, man. Too much information. Oh, too much information. Sorry, sorry, sorry. Memba seh mi is her mother. As much as she disrespect mi, yeah, yeah, mi still her mother. Oh, boy. Jaja. But tell mi something. While she nuh deh yah, yuh really a go live yuh life so? Eh? Yeah, yuh really a go mek she rule yuh so? Yuh see mi, yuh see dem something deh weh she a gwaan wid, and weh yuh tell mi one day, mi fraid, yuh know, mi get fraid, mi a sleep wid one eye open. Cause mi a seh, dis a girl that can bun up her eggs and do all that. What she even do mi? Dat mi a tell yuh. So, mi decide seh, today a di day when mi a just lef relationship. Di best thing yuh can do. Today a di day when mi a go done. Yuh know what her name is up a country? What? Black Widow. Black Widow? Yuh know what dat mean? And she brown? Yuh know what dat mean? Yuh know di Black Widow spider dem? Let mi teach yuh. Di Black Widow spider is a woman spider, yuh see? And when she done reverse and first gear, second gear and clamp, she kill her mate. That is why di spawn that come from mi name is Black Widow. Black Widow. If yuh know weh mi know, tek weh yuhself. Today, today nah pass and mi nuh lef. Yuh see mi come out, mi put mi ting dem to di back door already. Okay. Just a walk go round and collect dem and carry dem go up a mi yard. 'Cause where she gone now? She gone on the road. Yeah, 'cause today mi just a hook up and she and one a mi friend, 'cause one a mi friend and she have the same mentality. She have the same thing in common. So mi just a go mek the two a dem link. Nuh know how mi go do it yet, but mi have a good idea how mi a mek it link connect. Yuh have to careful, yuh know, 'cause yuh mad people, magnetic sound. Because if she nuh find no man, it nuh like seh she a mek mi go. No, like so. She gone. Mek she go. She can't get help no more. She gone. And when obsession, when jealousy turn obsession, yuh know, it nuh nice. Mi fi tell yuh. Mi a figure it out though, but as yuh seh, mi haffi just change mi life. Mi feel seh a time now fi change, 'cause about a year now, yuh know. Yuh tell it so long. Mi a go through this everywhere mi go. She and did it every, yo, yuh never know. Mi nah have no privacy. She start go through yuh phone. Every, as she seh, a who that? Mi seh a YouTube, mi deh pon YouTube, YouTube. She think mi a text girl. Yuh haffi check yuh phone fi tracker and whatnot, whatnot. Tell her what. 'Cause she mi daughter, but she will do it. Mi waan hurry up go carry up. All right. She gone, mek she see yuh. Yeah, man, she gone. All right, mi ex-mother-in-law. All right. Mi a break up here now. All right. Good luck to yuh. Yeah, man. Mi waan see how that a go work. Good luck. Hey girl, what happen? Mi deh yah. So yuh look, yuh pass mi. No, man. So yuh mean seh yuh nuh see mi, so mi and yuh nuh friend? Yeah, but mi nuh see yuh. So yuh nuh know mi? Yeah, but yuh don't know mi, yuh can't find pleaser like, yuh know. 'Cause when yuh ready, yuh tell mi seh how much mi look like mi waan yuh man, when mi tell yuh seh fi lef wid di man. So, we never too inna nothing wid yuh from a day. To tell yuh di truth. Yuh know seh yuh is a likkle hypocrite. How mi a hypocrite? Yuh is a likkle hypocrite. Di last time mi see yuh, yuh tell mi seh fi come look. So why yuh never tell mi to mi face? Mi tell yuh to yuh face. No, mi never see yuh back. Yuh realize seh mi stay in. Mi stay in and mi gonna come out 'cause mi can't deal wid people like unu. Because yuh know, I guess dem kidnap yuh man early inna broad daylight. When yuh tek a sack, yuh man gone. Mi tell yuh seh di man waan space, yuh can tell mi seh yuh look like mi waan yuh man. Mi nuh waan no man right now. But no. Now mi a go tell yuh di truth. Yuh look like a seh a yuh a man. Yuh see? A yuh. Yuh see? That's why mi a yuh a do it. And that's why mi can't tek di argument. Even one day, yeah, a brown bwoy a look mi. And mi nuh deh wid him, yuh know why? 'Cause him love watch him woman. Him love di back and forth, him come like yuh. Mi think yuh and him fi date. Yuh and him fi date. Him come like yuh. And mi nuh waan a man like dat. And when since yuh stop be $10 whore, gyal? Listen to mi. And when since yuh stop sell yuh pussy $500? Whore, dat be a yam head. 'Cause yuh a walk and watch di man, and no matter how yuh watch di man, di man still a live inna somebody else DM. Mi a yam head, but when time yuh plant, mi a increase again. If him man did a increase, him woulda move out a two room, gone inna one. From yuh and him deh, him gone inna one bedroom. Yuh nuh see, all him mama and him papa dem nuh talk to him because a yuh. Wah yuh a try seh? Wah yuh a try seh? So wah yuh a try fi tell mi? Mi a try fi tell yuh seh yuh a well done. True yuh live up deh, up di road inna yuh mansion. No, di watch, so, watch so that's why yuh come class mi bout my one room. God. Listen to mi now, listen to mi now. Mek mi steal my $10. Yuh know dem seh yuh have some dollar. Yuh know, dat not even one dollar. Yuh know dem seh yuh have some, I think a di cruff a walk wid. 'Cause from di man deh wid yuh, him nuh have a work fi 1 month. And from yuh come here, so yuh just a send up di place. Di man work for. Yuh bathe for morning? Father God, I beg yuh, hold mi hand and mi mouth, 'cause I don't want, that's why dem talk about, yuh see, rub mi fist down. Yuh see, dem talk about friends. Mi and him nuh friend, mama. Dem talk about friend. Yet. Yuh see, mi a walk go bout mi business. Yuh look dirty nasty one, dem will become creep up pon yuh. Mi a walk go bout mi business now, yuh tap mi. We might short alike, but mi know seh mi can hold yuh down. Do not play with mi. But mi want yuh man. Which part a mi want yuh man? A man don't even want yuh. Go weh. But man nuh even want mi. Before yuh go tek him man, yuh damn idiot. This a man a deh, man. Sure. Fuck, yuh a walk so slow, man. How long mi call yuh? Bredda, wah happen to yuh, bad man? Let's see, here now. Yeah. Go mek yuh girl come down yah yard, right? Yeah. And mi a mek her like a mi down deh. So yuh deh deh, but mi want as she walk in, yuh hug her up and kiss her pon her forehead. Yuh see, once yuh do dat, it a go seal. Yuh sure bout dat, bro? Yuh see wah mi a seh, no, man. She love dat. And mi a tell her. Yuh see, once yuh hug her up and kiss her up, chups, a fi yuh girl dat. Yuh see mi? She nah go lef yuh like di other one. She nah go pack up and lef yuh, no. A yuh and her till death do two unu part. Oh, so a long time yuh fi tell mi bout dis, bro. Yeah, bro. Di two unu a go do it, dawg. Mi a tell yuh seh, yo, you plus she equals strong love. Strong love. Yeah, a dat yuh want inna yuh life. Yuh see mi, see mi, and mi can't manage mi love. So yuh see it? Mi need a soft love and gentle. Yuh see mi? Yuh know yuh want strong. Strong. True. Yeah. So, mi a go send her down yuh yard and mek it look like a mi. So just go down yuh yard and more mek she forward. So, yuh sure seh dat a go work, bro? Bro, di system, no, man. A mi a deal wid it. Alright, mi done a my yard. Alright, mi send her. Mi go mek yuh link now. Alright, send her come. Mi a wait. Yeah. Who dat? Oh, yuh. Come in now. So wait deh. Ah. Wah dat for? Mi want yuh fi be mi woman. A when since? Why yuh not since now? Oh, mi gonna smile. Wow. So yuh love mi? So, why mi woulda hug yuh and kiss yuh if mi never love yuh? So. Mi love yuh too. Always, man, mi love yuh too. Yuh don't worry bout dat, so. So long wi inna bed for? Alright, yuh want be mi. So true, mi, weh yuh a get up from? Mek unu stay inna bed, look. Yuh don't even know if, yuh don't even know if mi done. Mi nuh used to bed. Why? No, mi nuh used to bed. Nah, tell no lie, no, B. Yuh better than di ex, yuh know. Yuh better than di ex. Dat ex seh nuh have it like yuh. Yuh have it sticky, glue. It grippy. Weh yuh a laugh at mi? Stop laughing, no, B. Yuh have it grip. When him grip yuh and di glue? Yo, nuh worry bout dat, man, B. Di next one mi did a drop. No grip nuh did deh. Yo, mi nah fall. But anyway, still, mi nah want to. No, mi nuh fi fall, mi nuh fi fall. Mi nuh want broke mi back. Anyway, B, no worry yuh head, man. Mi nuh want to, yuh know, but mek yuhself comfortable inna yuh house. Mi a go go pon di road and come back. Mi a go pon di road and come back. Yuh see mi shirt, B? Too it good, man. And mi shirt mi lost. No, I put on your shirt. B. Hey, I go away from me. B, weh mi shirt? Oh. Yuh see it? Good things mek mi lose focus and remembrance. Mi name Focus. B, come on, man, man. Come on, man. Tap it, man, tap it. Mi a go go pon di road, go deal wid something. Mek yuhself comfortable. Walk round di yard, di house, and feel out di mattress some more. Pon di road go do wah? Mi a deal wid something. Mi a come. Come weh? Mi a, anywhere yuh a go today, mi a come. Mi a come. Weh yuh a come from, B? Mi nuh want yuh a watch mi. Mi nuh want. Di house, yuh want di house burn down wid mi? But mi nuh want yuh a watch mi. Anywhere yuh go today, mi a come. Fi wah? Mi a come. A mi fi a go anywhere yuh a go. Yuh nuh fi supposed to fi a go anywhere weh mi a go. Yuh know seh yuh a madman though. Yeah, but yuh nuh fi a watch mi, a mi fi a watch yuh. Then seh mi mother mi come pick up man, madman fi mi. Anywhere yuh go today, mi a come. But a wah dis a mi friend gi mi? Anywhere yuh go today, mi a come, mi a come. What kind of mad gyal dis a mi friend gi mi? What kind of trap dis a mi fall inna? This a idiot, this a. No, sir. Yeah, weh yuh cry for, yuh idiot? Look yah, yuh see if yuh touch mi again, mi a go chop off yuh head and mi a go look fi yuh. Yuh know seh mi friend need a medal fi yuh. 'Cause yuh mad. No, stay in, yo, stay inna yuh house, stay inna yuh house, stay inna yuh house. Mi nuh want no mad gyal back on mi. Mi rather sit down up out a door weh by mi. Wait. Mi not even go sit down up out a door. Mi done. Come here, no, stay inna yuh house, and mi a go on the road here. Weh yuh go? Mi a come wid yuh. Weh yuh go? Mi a better. Oh, wait, my shit. I want to know my shit. I want to go. Well, I can't go from here, man. Stop follow back on mi, brother. Weh yuh a go go lef mi and Pinky? That one shut. Look at mi, I come wid yuh. Yuh mad, yeah. Hey, hey. Mad gyal that yuh gi mi, brother. So, mad, yo, come take him out of my place. Watch out, here. Watch out. No. Brother, bad man. See yuh man deh. Pinky. See yuh man deh. Oi, oi. Who man? A yuh fi. How yuh? Yo. Yo, bad man, take yuh mad gyal man. Oi. You know. From mi let her off to yuh, a fi yuh responsibility that. Yuh understand? She, mi nuh responsible no more. Mi free like a bird a run out. Oi, oi. Mi free like bird a run out. Love her up, man. Yo, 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 take it. Yo, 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 man, see yuh man deh. I love yuh one. Take love. Take love, angle, bangle. Yo. Yuh reach the end of the movie. Yeah, give thanks to yuh fi watch the movie come this far. Please remember to like, share and subscribe. And as mi did a seh inna the intro, if yuh wanna donate anything to mi flight to go Panama, please hit mi up on this number up on the screen. Mi a beg unu, mi never go last year, mi waan go this year. Please, mi a beg unu, hit mi up.